Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Samantā ရေမချ ရေသီတနှင့် ဒီပါလေးကျွန်း မြင့်မိုရ်ထွန်းသာ စက်ဝန်းအတွင်း ဤစကြာဝဠာ၏ ထက်ဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu ယတနာပေါင်း 82,000 မြင့်ဆောင်သော တောင်စကြာဝဠာ ကာယံ ကျောက်စိုက် ဝန်း၍ဝိုက်သော တိုက်ဇာတိပေါင်း 10,000 သော လောကရန်တို့၌ vasantā အာဏာလွှမ်းမိုး တန်ခိုးကြီးမြတ် အနန္တတို့သည် atra ပရိတော်မြတ် ရုပ်ပါတရဇယ ဤနေရာသို့ āgacchantu အားလုံး အားလုံးပေါင်းရုံးအမျှတတာ ပွားလျက် ပရိတ်တရားတော်နာ လာရောက်ကြပါကုန်လော။ Munirājassa arahanta-sāvakā နှင့် ပစ္စေကမုနိအစရှိသော မုနိတကာတို့၏ထိပ်ပန်း ရဟန်းတကာတို့၏သရဖူ လူတကာတို့၏သင်္ကြန် နတ်တကာတို့၏အဆင့်တန်ဆာ ဗြဟ္မာတကာတို့၏အုပ်ချုပ်ငမ်းမအောင်သော မင်းခေါင်မင်းပြမင်းတရားကြီးဘုရား၏ saggamokkhadaṃ နတ်ဝိဇယံ ငွေကရဏ်နှင့် နိဗ္ဗာန်ရွှေဘုံဇေယျခုံသို့ လွန်စေသောအကျိုးကို ပေးတတ်သော saddhammaṃ saṃvijjamānā သဒ္ဓမ္မနှင့် ပသတ္တကုံ အင်စုံညီညွတ်တုလွတ်အကျော် ပရိတ်ကိုဆိုအပ်သော တရားတော်ကို suṇantu မိစ္ဆာဝိတက် မညစ်ချက်ပဲ ပြည့်နှက်အာရုံ မှတ်သားနာခံကြပါကုန်လော။ Yadanubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yaññiceva anuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ suniddukkho ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yattha jānaṃ abhinandabhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti hoti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddaṃ vadsare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti. Samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ, ñātatthacariyaṃ, buddhatthacariyanti. Tisso cariyaṃ yo pacchimabhave gabbaṃ okkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyā pure. Rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathināgirā pathavissito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni vijjāpasati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavo ca dassanasampadāya, teyaṃsu dhammasīlabhūti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi dānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paricchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanamabhikkhave yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ Taṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi santehi sadā kivissakādibhi, parisānaṃ saraṇasānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, cikkhissavissa namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā abhiṇhā suṇātha mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Etesi ñesasaṃ buddho niggahattanakoṭiyo, sabbe buddho samasama sabbe buddhā maitthikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsabhaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadante te parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattante loke appaṭivattiyaṃ. Upetabuddhānamhehi aṭṭhārasahi nāyakā, patiṭṭhā lakkhaṇūpetā cittānubyañjanādharā. Brahmapāpāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddho sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahesesā saraṇā ca hitesino. Sadevakā ca lokassa sabbe te parāyaṇā. Tesaṃ sirasā pāde vandāmi purisottame, vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate. Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tuvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tejena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā maitthikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇāsmiṃ disābhāge santi devā maitthikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimāsmiṃ disābhāge santi nāgā maitthikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarāsmiṃ disābhāge santi yakkhā maitthikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhehi ārogyena sukhena ca. Tepi tumhehi rakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi tumhehi rakkhantu ārogyena sukhena ca. Tepi tumhehi rakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasanti idha sāsane, tepi tumhehi rakkhantu ārogyena sukhena ca. Tepi tumhehi rakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ, ရှေ့သို့ ပါဠိမပျက် အနည်းမချုပ် နှုတ်ဆက်လွှတ်၍ ရွတ်ဖတ်သောအခြင်းဖြင့် amhehi ပရိတရား ရွတ်ပွားအားထုတ်အကျွန်ုပ်တို့သည် sambhataṃ ပါရမီဖြစ်ကြောင်း သတ္တလောင်း၍ ကောင်းစွာ ဖြည့်ခြင်းဆည်းဖူးအပ်သော puññasampadaṃ ကိလေသာ ကျေညို ဆီလျော် သန့်ရှင်းဖြူစင်သော ကောင်းမှု၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe devā ခပ်သိမ်းကုန်သော နတ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā လောကုလောကီ နှစ်လေး ဆုံးကုန်လုံးစုံကုန်သော ဂုဏ်သိက္ခာကို စည်းစိမ်ချမ်းသာ၏ ပြီးစီးခြင်းအလို့ငှာ ပြီးစီးခြင်းအကျိုးငှာ anumodantu ပါရမီဖြစ်ကြောင်း သူတော်ကောင်းတို့နှင့် တောင်းအားရန် ပြုနိုင်စွမ်းသည်ကြသည်ဟု ဝမ်းမြောက်နှစ်သက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. သတ္တာ ရတနာ သုံးနိုင် ခပ်သိမ်း အကျိုးကို မြတ်နိုးယုံကြည်တတ်သော သဒ္ဓါတရားဖြင့် ဒါန မိမိနှင့်ထိုက်တန်သော လှူဒါန်းရန် အစိုစို စွမ်းသာသော ဒါနဝတ္ထု dadantu နှစ်သက်ရွှင်မြ လှူဒါန်းကြစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ညမခြား အခါခပ်သိမ်း sīlaṃ ကောင်းကျင့်ကောင်းကြံ မြဲမြံစွာ ကျင့်သုံးအပ်သော သီလကို rakkhantu သီလကျေးဇူး ဂုဏ်အထူး၌ နူးညွတ်အာရုံ စောင့်ရှောက်ကြစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထ ဝိပဿနာ ဘာဝနာ ကမ္မဋ္ဌာန်း၌ ရွှင်လန်းမွေးလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā ပရိတရားတော်ကို နာခံလို၍ ထိုထိုရက်မှ လာရောက်ကြကုန်သော devatā သမ္မာဝါဒီ ပါရမီပြည့်စုံ ပါရမီမွေးလျော် နတ်သူတော်တို့သည် gacchantu ကိုယ်စီကိုယ်စီ ထို၏အပေါင်း ဓာတ်တန်ဆောင်ဖြင့် လျှပ်ရောင်လျှပ်သန်း ဗိမာန်နန်းသို့ စံမြန်းပြန်သွားတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Yasmiṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmahantī moggallāno purato piṭakattayaṃ, pacchime mama ānando catuddisā khīṇāsavā. Samantā lokapālā ca indā devā sabrahmakā, etesānubhāvena sabbe me upaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. ဗုဒ္ဓသေတ္တော သုံးဘုန်းလူနတ် သုံးရပ်မှန်ကို သင်ဖို့ ထိုထားရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် me ကျွန်ုပ်၏ Icchovahakaṃ paritteyyaṃ သတပွား၍ နာကြားကြသူများဖို့ လိုတော့။ Tirasmiṃ nagare လေးသိန်း မြတ်ပန်း ကေသာပေါက်ရောက်ရသည်။ ရတနာပန်းလင်းအိုးထိပ်ပင်၌ ဓာတု သနာ ကရုဏာ မေတ္တာတော်မိုး ရွာသွန်းဖြိုးလျက် ကိုးကွယ်ချီးပါ ပူဇော်ရအောင် ကြွလာတည်နေတော်မူပါစေတည်း။ သာရိပုတ္တောစံ ပညာထက်မြက် ဧတရကုံ သင်းထုံပြန်ဖြိုး ချီးကျူးမြောက်စား သာယရတနာရှင် သာရိပုတ္တရာ ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည်လျှင် မေကျွန်ုပ်၏ Icchovahakaṃ paritteyyaṃ သတပွား၍ နာကြားကြသူများဖို့ လိုတော့။ ဒက္ခိဏေ ပဉ္စကဏ္ဍ ကိုယ်အင်္ဂါတွင် လက်ယာခေါ်သုံး ညာပခုံး၌ ဓာတုပညာတော်ရောင် ထွန်းလင်းပြောင်းလဲ မိုက်မှောင်ပယ်ချွေ ကျက်သရေဖြင့် တည်နေကိန်းငွတ်တော်မူပါစေတည်း။ မောဂ္ဂလာ္နောစံ တန်ခိုးတန်တန်နှင့် နိုင်ရန်ပုံတူမရှိသူဟု မြတ်ကျူပြားဒိန် မြတ်တံဆိပ်ကို ခပ်နှိပ်ချီဝဲ လက်ဝဲတော်ရန် အရှင်မဟာမောဂ္ဂလန် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် မေကျွန်ုပ်၏ Icchovahakaṃ paritteyyaṃ သတပွား၍ နာကြားကြသူများဖို့ လိုတော့။ ဝမအံသည် ကိုယ်ရတတ်တွင် ဆက်ဆက်ရှင်တွဲ ပညာစွဲဖြင့် လက်ဝဲခေါ်သုံး ဘယ်ပခုံး၌ ဓာတု ဣဒ္ဓိလယံ ဖြိုးစံတန်ခိုးဖြင့် ရန်မျိုးပယ်ချွေ ဘုန်းမိုးဆွင်လျက် တည်နေကိန်းငွတ်တော်မူပါစေတည်း။ ပိဋကတယံ သုတ္တံ ဝိနယံ အဘိဓမ္မာဟု သုံးဖြာသတ်မှတ် ပိဋကတ်တော်မြတ်သည် မေကျွန်ုပ်၏ Icchovahakaṃ paritteyyaṃ သတပွား၍ နာကြားကြသူများဖို့ လိုတော့။ ပုရတော နဖူးမုခ လယ်ရင်ဝတွင် ရှေ့တခွင်၌ ဓာတုဘေးရန်အများ လွင့်ပယ်ရှားအောင် ဟန့်တားတည်နေ စောင့်ရှောက်ကြပါ ကိန်းငွတ်တော်မူပါစေတည်း။ အာနန္ဒော ဣတရငါးဖြာ ဂုဏ်ဒေသဖြင့် ကောင်းစွာပြည့်လပ် ညီတော်အာနန္ဒမထေရမြတ်ကြီးသည် မေကျွန်ုပ်၏ Icchovahakaṃ paritteyyaṃ သတပွား၍ နာကြားကြသူများဖို့ လိုတော့။ ပစ္စည်းမေ နောက်အရပ်ကို ဆိုအပ်သော လယ်ကုတ်လက်ပြင် ကျောတခွင်၌ ဓာတု နောက်ဖက်ဘေးရန် တွန်းလှန်ပယ်ရှား တားဆီးသောအားဖြင့် မာမမမတန်ရ တည်နေတော်မူပါစေတည်း။ ခိဏသဝ ကာမသဝ စသည် ကုန်ခန်းလွန်အေးချမ်းသည့် ရဟန္တာရှင်မြတ်ကြီးတို့သည် မေကျွန်ုပ်၏ Icchovahakaṃ paritteyyaṃ သတပွား၍ နာကြားကြသူများဖို့ လိုတော့။ စတုတ္ထိသ စတုတ္ထိသသို့ အရှေ့အနောက် တောင်မြောက် ဝေးရာ အရပ်မျက်နှာတို့မှာ တိဋ္ဌန္တု လေးဘက်လေးတန် ရန်ဟူသမျှ မျိုးမခံရအောင် ကိုယ်မှကြည့်ရှုသတိပြုကာ ကြွလာတည်နေတော်မူပါစေတည်း။ သဗ္ဗမ္မကံ အရိယပုရုသေ ဇာယံတက်စီ ဗြဟ္မာကြီးနှင့်တကွ ဖြစ်ကုန်သော ဣန္ဒြာဒေဝဇာ နတ်နှစ်ပြည်စု တန်ခိုးကြီးမှ နတ်သကြားတို့သည်၎င်း၊ လောကပါဠစ လောကအလုံး သိမ်းကျုံစောင့်ကြပ် နတ်မြတ်နတ်ကောင်း နတ်ပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ မေကျွန်ုပ်၏ Icchovahakaṃ paritteyyaṃ သတပွား၍ နာကြားကြသူများဖို့ လိုတော့။ သမန္တာ တဝန်းကျင် ဒေသ အရပ်လေးမျက်နှာ အရပ်ရှစ်မျက်နှာတို့မှာ တိဋ္ဌန္တု ဘေးရန်အများ လွင့်ပယ်ရှားအောင် ဟန့်တားတည်နေ စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဣတိတံ ဘုရားတရား သံဃာတရားမြတ် မာနများစွာတို့၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်အားဖြင့်၎င်း၊ ဝါယကို ရွတ်ဖတ်တော်မူအပ်သော မေတ္တာသုတ္တံ ပရိတ္တရားတော် ရတနာသုတ္တံ ပရိတ္တရားတော် စတဲ့ ပရိတရားတော်မြတ်များရဲ့တန်ခိုး တည်သော မေတ္တာတော် အနုဘော်တော်အားဖြင့်၎င်း၊ သဗ္ဗေ အခြင်းမျိုးစုံ လုံးစုံလျှင် ဖြစ်ကုန်သော ဘေးရန် ဥပဒ္ဒဝါ စ 25 ပါးသောဘေး 16 ပါးသော ဥပဒ္ဒဝေါတို့သည်၎င်း၊ အနန္တရာယ ဘေး တပါးမက များလှ သောင်းပြောင်း ရောဂါရန်စွဲ အန္တရာယ်ပေါင်း မကောင်းဟူသမျှတို့သည်၎င်း၊ အသေသတော ဘုန်းတော်တန်ကို မခံနိုင်ဘဲ ရှောင်လွှဲဖယ်ရှား ကြွင်းကျန်မရှိသောအားဖြင့် ဝိနဿန္တု နေခြည်ထိရောက် နှင်းရည်ပေါက်ကဲ့သို့ သွေးချောင်ပြဲပြဲ အန္တရာယ်မလား ရောဂါများမှ ဝေးချမ်းစင်လွင့် ယနေ့ကစ၍ အားလုံးအားလုံးပဲ ပျောက်ကင်းတော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဤသို့ပြုရာ မြတ်ပုညကို ကြည်ထမြစ်ခေါင် မြစ်မိုးတောင်ဦး မကကြူသာ ကျေးဇူးအရှင် မွေးမိခင်နှင့် ဖခင်တို့အား ရာညပါစေ အမျှဝေ၏ မသွေနိစ္စ ဤကာယကို စောင့်ထားပေးလတ် ကိုယ်စောင့်နတ်လည်း မလတ်စေရ ပေးဝေငါ၏။ မိတ္တဆွေညာ ဆရာသမား ဘိုးဘွားကစ ရာမရာဇာ ဒေဝါယက္ခ အိန္ဒဘုံမာ အာကာသနံ အထူးမှန်း၍ မပြတ်ပုည ကုသလကို ရကြပါစေ အမျှဝေ၏။ သဗ္ဗေ သတ္တာ သတ္တဝါဟု နာနာလောက အနန္တတွင် မပြတ်စင်ကာ သတ္တဝါသ ဘုံကိုးဝမ်းနှင့် ဝိညာဏတ္ထိ တည်ရှိခုနှစ်ပါး များစွာအလုံးစုံ ဘုံ 31 ဖြစ်ဖြစ်သမျှ ဝေနေယအား အမျှကုသိုလ် ပေးဝေလို၏။ ထိုကုသလ ဤပုညကို အများရကြသည်ဖြစ်စေသော ဝတ်သုံးတရေ ဤမြေပန်သု သီလထူလဲ သက်သေအမှု၌ တည်စေသော အားလုံး ကြားကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံး ကြားကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံး ကြားကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။